Boa tardi nha povu, mo ki stadu? Korpu riju. Nu ta anda pa sidadi da Praia nu ta odja ma opuzison sa ta fazi un kampanha milionáriu. Txeu dinheru, txeu dinheru, txeu dinheru, mil outdoor, N ka sai kantu mil pendons prindadu na posti pa tudu kau, na tudu Kabu Verdi si ki sta. Tudu kel dinheru di Kamara Munisipal ki transferidu pa asosiason, ki dadu algen pa guarda, ki alguns ki fladu staba abaxu koltxon, dja kumesa parse. Undi ki es sta? Nun partidu ka ta dadu tantu dinheru pa tantu luxu, tantu luxu! Sentenas i sentenas di milharis di t-shirt pa tudu ladu. Algen sta kontradu ku el ta maradu kamizola na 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 kabesa. Un kampanha milionáriu. A falta di ideias i di propostas é kela ki nu tene. E N ta spera ma tudu algen sta sienti di di kela kuzê ki signifika. Signifika ma sta patrosinadu, tenedu dinheru más di ki kel ki é supostu pa un partidu pulítiku ki sta na opuzison. Enkuantu isu, MPD sta li ta ta faze un kampanha ku algun umildadi, né? E nu ta faze un kampanha ku algun umildadi, sen muitus rikursus, nu poi so kes outdoor ki nu tinha ki poba pamodi ta faze parti di prusesu eleitoral. E nos militantis, nos simpatizantis, sosiedadi sivil ten ki lé kel kel mumentu li komu un mumentu di seriedadi, nau di faze tiatru txeu. Ulisses komu un omen sériu i MPD komu un partidu ki tanbe é kel dinheru ki nu ba buska na banku i kel dinheru ki nos militanti da-nu é kel ki nu ta faze kanpanha ku el. Pur isu, N kre pidi tudu algen kabesa na jelu en relason a isu. N sabe ma na kanpanha bu ta kre dimonstra forsa, bu ta kre dimonstra ma bu sta pujanti. Anos nu sta faze un kanpanha di pasa mensajen. Más rendimentu, más siguransa, más kredibilidadi internasional, midjór idukason, midjór saúdi. Kel-la ki é nos kanpanha. I é pur isu ki N ta pidi tudu algen di mpd, tudu sinpatizanti, kes antigu, kes nobu, nu sai di sala di runion! Nu sai di sala di runion! É mutu kómodu nu fika xintadu, nu pidi algen pa ben pa nos. Nu ba terenu, nu ba odja pesoas mo ki sta, nu pasa konfiansa. Kel-li é úniku manera ki mi N konxe di faze kanpanha ku más, ki é más ifetivu. Ulisses, ma nhos sabe, el ten ki anda tudu kau, el ka pode sta na tudu kau omesmu ténpu. Purtantu, é nos i tudu dirijentis, sinhoris ministru, sekretárius di stadu, tudu argen, tudu argen, tudu argen. Dja pasa ténpu di. Di fika xintadu na sala ta papia sobri sobri Kau Verdi. Nu ba odja kauverdianus e dja N sai ma ten kritika senpri, ah la nhos dja N sabe. Nau, nu ten ki ben pamodi kel-li ta faze parti di nos trabadju. Nu ten ki konku na porta, nu ten ki pidi votu. I é kel-la, pamodi Kau Verdi é país di nos i di ninhun di nos nu ka pode absten di trabadja pa Kabu Verdi. Kuantu au luxu, N sta li ta pasa nun bairu, N sta ta oja so. Material di kampanha di PCV ka pamodi nos nu ka nu ka kre poi no si nu tivesse tantu dinheru klaru praia ka fazedu trabadju dinheru dinheru di kamara munisipal di praia sta li na kampanha di PCV sima nu sabi é kel mesmu ekipa ki sta na kamara munisipal di praia tem mas di 3 anu ta trabadja ku presidenti ki sta li ta fazer tudu kel trabadju N ta fla ma num país ku tantu pobreza ku tantu nisisidadi parti di kel dinheru ki PCV sta gasta ta poi material di kampanha na rua li. E dibia kanalizaba el nau atraves di PSV, ma atraves di Kamara Munisipal ki é di undi kel dinheru li ben. N ta spera ma pruseson di konta ta ser fetu i ma na mumentu sertu, dia 17 di maiu, ma kabuverdianu ta sabe da risposta a tantu luxu, a tantu sbanjamentu i i i a kela. Sima nhos odja Ulisses na se kartas, e sta el ku povu, se adiversariu sta el so, pamodi el ta atxa ma el é rei sal. Dia 17, povu ta papia. Nu bai nha povu. Korpu rixu.